Hola, mi nombre es José Cruz Carranza. Soy originario de Michoacán, México. He estado aquí por los últimos casi 35 años trabajando junto con mi familia en nuestro proyecto de Carranza Family Farm y somos orgánicos, estamos certificados orgánicos. Es algo que me orgullece, me da mucho orgullo saber hasta dónde está llegando nuestra comida. Nosotros estamos creciendo cada verdura que está en la temporada. Cada temporada es diferente. Por ejemplo, ahorita estamos creciendo pepinos, ejotes, fresas, zanahorias, rábanos, chícharos, brócoli, todos los baby greens, arúgula, lechuga. Pues estamos creciendo cerca de algunos 40-50 diferentes variedades de vegetales, incluyendo fresas. Estamos aquí en la greenhouse donde crecemos los pepinos. Es algo muy maravilloso. Es algo que una planta muy agradecida. Entre más pepinos le cortas, más pepinos da. La única cosa, esta variedad de pepinos, los Persian, esto no podemos crecerlos afuera. Es uno de mis pepinos favoritos. Es sabor muy delicioso, muy crujiente, muy suavecito. Los otros pepinos sí necesitamos quitarle la cascarita, pero este no. Este está recién cortado y está listo para comer. Me gustaría un día invitar a todos los niños que quieran venir a mi rancho para que vean el proceso que llevamos desde plantar, a quitar hierbas, cosechar. Es un trabajo muy pesado, muy difícil, pero a la vez para mí es un trabajo que me da mucho orgullo porque sé que estoy tratando de llevar comida saludable tanto a los niños, a los maestros, a las maestras y a todas las familias.